Le vieux collège. À la mémoire de Monsieur Salantin. Dans une ville, en Flandre, et tout près des remparts, car un triple fossé l'enclos de toutes parts. Près des bords de la Scarpe, il est un vieux collège. Les cours, durant 2 mois, sont couvertes de neige. Mais l'air de la campagne, en passant sur les murs, vous apporte, l'été, l'odeur des pavés aux murs, des trèfles, des colzailles de toutes les graines, dont ces hommes du Nord ensemencent leurs plaines. Vous entendez au loin les danses des faubourgs, tout le long des remparts les fifres, les tambours, et ces odeurs, ces bruits, se mêlant à l'étude, ne sont pas sans douceur dans cette solitude. Aussi, lassé du monde, un jour je voulus voir les toits du vieux collège et la cour, le parloir, où, le cœur haletant sous ce ciel de fumée, je vins, enfant breton, de ma lande embaumée. Ces lieux où j'arrivais jeune et rempli d'effroi, j'y revenais chercher ce qu'il gardait de moi. En 2 jours s'accomplit ce voyage facile. Aussitôt je montai vers les murs de la ville. Et là, dès le matin, assis sur le gazon, je regardais longtemps notre ancienne maison. Au-devant de la vie, allons avec courage, m'écriai-je, acceptons les devoirs d'un autre âge, que l'enfant devienne homme et marche à l'avenir. Mais de ce long trajet, sachons nous souvenir. Celui-là vit 2 fois, de qui l'âme naïve, des âges tour à tour garde une empreinte vive. Et tous ses blancs cheveux, dans sa voix, son regard, montrent à la fois l'enfant, l'homme mûr, le vieillard. Ainsi puissais-je vivre et, depuis mon enfance, joindre l'âge qui fuit à l'âge qui s'avance. Dans ma pensée unir ma tombe à mon berceau, sans que toute la chaîne il manque un seul anneau. Quel vieillard désolé qui, fouillant dans son âme, la croyait pour jamais éteinte à toute flamme. Bien loin dans sa jeunesse enfin à retrouver un reste de chaleur sous la cendre couvée. D'une ancienne amitié quelques vives parcelles, un amour tiède encore et de leur étincelle, n'a senti s'animer un sang stérile et vieux, et des éclairs de joie illuminer ses yeux. Moi-même, à ces pensées sentant ma force accrue, du collège en courant, je pris l'étroite rue, et bientôt j'entendais les chansons du portier et l'affreux grincement des dents de son métier, lorsque, au bruit de mes pas, quelqu'un poussa la grille, et je fus entouré de toute la famille. Dans la loge, parmi ces gens gais et dispos, ce furent entre nous bien des joyeux propos. Pourtant j'étais pensif, car midi sonnait l'heure, où les jeux animaient jadis notre demeure, et la cour restait vide, et les bruyantes voix, les cris n'éclataient plus dans l'air comme autrefois. Mais, en regardant bien, devant les vitres sombres, je voyais 2 à 2 passer de grandes ombres. Des lignes se croisaient et des fantômes blancs dans les angles des murs s'enfonçaient à pas lents. Et lorsque j'écoutais, au bas de la fenêtre, des bruits qu'on eût en vain tâché de reconnaître, des soupirs étouffés, des plaintes et des toux, de moment en moment s'élevaient jusqu'à nous. Troublé, j'ouvris la porte. Une odeur douce et fade, telle que sur son lit en exhale malade, me saisit tout à coup. Près de me trouver mal, je vis que le collège était un hôpital. Hideux et tout perclus, courbés sur leurs béquilles, autour des bâtiments et le long des charmilles, plus de 30 vieillards, usés d'âme et de corps, silencieusement erraient comme des morts. Étendus au soleil, d'autres tremblaient les fièvres, ou cherchant un peu d'air ouvraient leurs pâles lèvres. Et d'autres, n'ayant plus de force pour souffrir, semblaient à cette place être venus mourir. Si bien qu'en s'appelant les 2 enfants, mes guides, que n'épouvantaient plus ces figures livides, seuls firent plus de bruit dans cette triste cour que les 30 vieillards qui rôdaient alentour. Quelques-uns, pour nous voir, soulevèrent la tête et, par beaucoup d'efforts redressant leur squelette,
arrêtèrent sur nous un regard sans clarté, mélange de souffrance et de stupidité. Toute leur vie était dans ce regard sincère. Mais une vie, hélas, si pleine de misère, que mes vers ne pourraient jamais en dire assez, sur tant de mots présents, sur tant de mots passés. Voilà ce qu'on voyait dans cette cour étrange, et comment, jeune encore, j'appris comme tout change. On m'ouvrit la maison. En montant l'escalier, je me mis à songer à mes jours d'écolier. Cet âge où l'on rit, à cet âge où l'on joue. Quand les cheveux à l'air et le feu sur la joue, ici je grandissais, et par quel habitant nous étions remplacés après si peu de temps. Le monde m'apparut dans toute sa tristesse, moi loin de mon enfance et loin de ma vieillesse. Ainsi qu'un voyageur entre deux sommités, je mesurais la vie à ses extrémités. Et voyant tant de force autrefois dépensée, de science aujourd'hui sans profit amassée, je cherchais dans mon cœur ce qu'on ne pourra voir, ensemble réunis, la force et le savoir. Alors l'un des vieillards, l'aumônier, sage prêtre, qui d'après quelques mots me devina peut-être, me dit en souriant, si vieillesse pouvait, repris-je aussitôt, si jeunesse savait. Ainsi, de ces deux mots de l'humaine sagesse, tous les deux nous sentions la sévère justesse, lui charger d'un savoir inutile aujourd'hui, moi qui courais sans frein, au même but que lui. Cependant, m'abreuvant à cette amère source, et d'un pas résolu, je reprenais ma course, comme quelqu'un nourri de fiel et de dégoût, mais ferme et qui s'obstine à vivre jusqu'au bout. Et seul, je visitais les études, les classes, l'endroit où l'on jouait durant le temps des glaces. Et ce n'était partout que sombre atelier, que malade errant de palier en palier. Les infirmiers de loin montraient leurs faces pâles, et la maison semblait en deuil et toute sale. Après bien des détours, dans un grand corridor, dernier coin habité qu'il fallait voir encore, j'arrivai. Cette chambre autrefois fut la mienne. J'en reconnus la porte et la serrure ancienne. Mais au-dedans, hélas, on n'avait rien laissé. Mon nom sur la muraille était même effacé. Mes plus chers souvenirs, mes cartes, mes estampes, ce gracieux portrait de vierge aux belles tempes, et qui, me souriant avec sérénité, m'enseignait combien douce et calme est la beauté. Tout avait disparu. Dans ma chambre, au mystère, sans oreille et sans voix, gisait un grabataire. À la force du mal seulement ses deux yeux, ses yeux chargés de pleurs, se tournaient vers les cieux et cherchaient une image au lambris étendu. On y voyait dans l'air une croix suspendue et sur terre un martyr à sa clé attachée qui regardait le Christ dans le ciel bleu penché. Or, le sang répandu par la divine plaie, comme un baume arrosait le martyr sur sa clé. Et le front de l'apôtre et le front du Sauveur, tous deux resplendissaient d'amour et de ferveur. Ô malheureux perclus, vieillard sans espérance, c'était là ton recours dans ta longue souffrance. Comme le saint martyr, toi, cloué sur tes draps, tu voulais voir le Christ qui te tendait les bras. Par tes sourds râlements, par tes larmes sans doute, du sang miraculeux tu cherchais une goutte, et tu disais, Seigneur, penchez-vous par ici. Jésus, ayez pitié de moi, je souffre aussi. Assez de cris, de tortures, de larmes. Laissons venir le sort, à présent j'ai mes armes. Sortons de cette chambre, assez de pleurs. L'âme mûrit bien vite à ces grandes douleurs. Ainsi de ce collège où commença ma vie, pour la seconde fois je faisais ma sortie. Mais j'avais l'air plus grave et le pied moins léger, car je ne rentrais plus au monde en étranger. La douleur, voilà donc, Seigneur, le joug suprême, où celui qui vous hait et celui qui vous aime passe également. Et vos plus chers élus sont ceux que votre main, dit-on, courbe le plus.
Pourtant, grâce, Seigneur, je saurai mal connaître, au bras qui sans pitié nous poursuit, un doux maître. La douleur, ô mon Dieu, quand elle vient sur moi, me remplit de surprise aussi bien que d'effroi. Toujours, quand reparaît son spectre, je m'étonne. Si ma tête s'incline au bruit du ciel qui tonne, la clarté d'un beau jour m'attire vers les cieux, et je me sens meilleur lorsque je suis heureux.